الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар дуьйцуш дара вай, Абу Бакар а, Элча а, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижратехь волуш, хӀижрат дай шен новкъа ваьлла волуш, некъахь воьдуш цаьршинна хилла долу цхьацца тӀеӀиттина долу хӀуманаш дуьйцур ду вай. Суракъат ибн Малик, цунна дийцар дуьйцур ду вай, Бухари, Муслимс дийцина цунна дийцар, иштта имам Ахьмада а дийцина. Суракъат ибн Малик ву боху, ша хиъна Ӏаш вара цхьана дийнахь, тӀаккха шен къоман шу гуллуш болчу мажлисехь, цхьа стаг тӀе а вирзина, тхуна тӀе а веана, цо элира: «ХӀай Суракъа, إني قد رأيت آنفا أسودة بالساحل أراها محمدا وأصحابه». ХӀай Суракъа, суна дукха хан йоццуш, иштта, эцу хийцехула лелаш, боьлхуш цхьа нах гира. Суна схьахетарехь, иза Мухьаммад а, цуьнан накъостий бу-кх аьлла. Суракъатас элира: «فعرفت أنهم هم». Суракъата боху, шена хиира уьш буй уьш. «فقلت له», ша элира цаьрга, то есть ша элира эцу стаге: «إنهم ليسوا بهم». То есть уьш бац уьш, элира цо. «ولكنك رأيت فلانا وفلانا». Хьуна гинарг доцахь, хьенеххий, минеххий, иза ву хьуна гинарг аьлла. Уьш шайн цхьа яйна хӀума лоьхуш лелаш бара уьш аьлла. Ткъа цу стага элира: «Иштта хила мега хьуна делахь, шена ца хаьа», аьлла. Цул тӀаьхьа хьакха хӀума ца элира цо. Суракъата хӀунда аьлла иза? Кхидолу адамаш царна тӀаьхьа ца бахийтархьама. ХӀунда аьлча цхьа бӀе эмкал ю кхайкхийна, и шиъ я дийна, я велла схьавалийначунна. ТӀаккха, гӀу, аьлла адам дӀататтаделчи, Суракъатан хир ма яц и эмкалш. Цундела хӀилланца, уьш хир бацара, уьш ма аьлла, йолу эмкалш шена хилийтархьама, кеп йина Суракъата. Цул тӀаьхьа эццера хьалагӀеттира ша боху, цхьа жима Ӏа а Ӏийна, цул тӀаьхьа шен чу а вахана, шен гӀарабашка омра дира ша, шен говр схьаяло шена аьлла. ТӀаккха говр схьа а ялийна, цамза шен схьа а эцна шен копьё. Ша аравелира боху Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна, Абу Бакарна тӀаьхьа. Ша царна дикка герга вахара шаьшна боху ша царна. ТӀаккха аз хезар долчу кеппара герга вахара ша царна. Делахь а хӀокхунна говр тасса а лой сацор. Иштта и хьал нисделира кхунна масийттаза, хӀара герга воьдуш, тӀаккха говр тасалуш я говр соцуш, и хьал тӀенислора цунна. ТӀаккха цо боху шена Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо Къуръан доьшуш даьлча хаза а хезира шена. ТӀаккха Элча, Ӏалайхиссалам, дӀасахьоьжура иза боху. وأبو بكر يكثر الالتفات. Абу Бакр дӀасахьежар дукха хуьлура цунна. ТӀаккха хӀунда аьлча Абу Бакр Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ларвеш, цунна сагатдеш ву иза. Цо элира: «ХӀай Делан Элча, хӀара Суракъат гинчул тӀаьхьа, иштта вай шен лохуш тӀаьхьабевлла нах бу-кх», аьлла. Уьш ша тӀекхиъна-кх вайна аьлла. Пайхамара элира: «لا تحزن إن الله معنا». ГӀайгӀане ма хила хьо, АллахӀ вайца ву хьуна. Ша царна герга вахара боху Суракъата, оццул герга вахара ша, цхьа цамза, я ши цамза, я кхо цамза хиллал. Цхьа 3 метр далахь, я 5 метр, иштта оццул меттиг хилла, иштта герга вара ша царна. То есть иза, масалан, боьлхучу хенахь гунаш хилла хир ду цигахь, гу тӀехьа лечкъаш, кхечанхьа лечкъаш цхьа герга вахана хир ву-кх царна. Абу Бакро элира: «ХӀай Делан Элча», Абу Бакр тидам хилла цунах, «хӀара вай лохуш берш тӀекхиъна-кх», аьлла. Вилхира Абу Бакр. Пайхамара элира: «لم تبكي؟ ХӀунда воьлху хьо, хӀай Абу Бакр?» аьлла. قال, Абу Бакрс элира: «أما والله ما على نفسي أبكي ولكن أبكي عليك». ВаллахӀи, сайн дегӀан сагатдеш ца воьлху со, хӀай Делан Элча, делахь хьуна сагатдо-кх ша аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дира цу Суракъатан дуьхьал: «اللهم اكفناه بما شئت». Я АллахӀ, тхо ларде ахь цунах, то есть цунах вонах кхачам бе ахь тхуна. Кхечу хьадисехь деана: «اللهم اصرعه», аьлла доӀа дина. Я АллахӀ, то есть вахьа тухахь боху маьӀна ду-кх цунна, дословно маьӀна даьккхича цунна. Суракъатас боху: «فساخت يدا فرسي في الأرض حتى بلغتا الركبتين». Сан говра ши ког лаьтта бух бахара. То есть эцу арахь, гӀумарехь, иштта чу бахара цунна и ши ког. Голаш тӀе кхаччалц. Оццул дӀа чу бахара. Ша и човхийча, вуьдича меттах ца йолура иза. ТӀаккха ша хьаэца пал тесира ша боху. Оцеран иштта гадание хилла-кх иза. Цхьацца дечигаш, кегий дечигаш хьаоьцуш, цигахь шайн цхьацца, цхьа кеп хилла церан иза. И нагахь санна еханиг яьлча, диканиг ду, йоцаниг яьлча, вониг ду бохуш, иштта а хилла церан и пал тийсар, то есть и дурной приметаш ю-кх уьш, вон тидамаш. Иштта цхьацца дагатешамаш хилла цу мушрикнех. Суракъата боху ша иштта хьаэцна, и пал тесира ша. Делахь шена ца дезарг делира боху. ТӀаккха иштта и хилчи, шена ца дезарг делира, ша царна мохь туьйхира шена, то есть ша аман ло аьлла, то есть ша цхьа зе дийр дац аьлла. Уьш севцира, ша говрца царна тӀевахара, тӀекхийра ша, ша царна тӀекхиъначу хенахь боху, шена хаьара элча АллахӀ Дала цунна толам лур бу аьлла, иштта и даг тесира-кх шена. АллахӀ Дала цунна толам лур бу аьлла Ӏарбошна тӀехь. Ас элира цуьнга: баккъалла а хьан къома хьуна хӀоццал-оццул мах белла. То есть де ю цара билгалъяьккхина, то есть награда ю-кх. Цул тӀаьхьа ша дийцира цунна боху, нах хӀун дан лууш бу, церан хабарш, церан информаци дӀаелира ша. ТӀаккха дан мала а кховр дира ша царна. فلم يرزاني ولم يسألاني. Цаьршимма хӀума а еха а ца йийхира соьгара, делахь цаьршимма элира: أخف عنا. То есть пайхамар элира: делахь тхо къайлахьо аьлла. То есть тхан хабар тхо кхузахь дара аьлла, дӀа ма дийца. Иштта боху Суракъата, ша элира элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, шена кехат язде аьлла, ша шена аман яздеш. То есть шена кхерамазалла яздеш. Кхана хьо толам баьккхина хьавеачи, шена безопасность язде, шена цхьа зе хир дац, ша хьавийр вац аьлла. ТӀаккха Ӏамир бин Фухайра, цуьнга омар дина, цхьана цӀокан тӀе яздира иза, цул тӀаьхьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавахара. ТӀаккха Суракъата боху, шена дуьхьал мел кхеташ волу стаге ша олура: иштта, иштта, цигахь вац шуна иза олий. Иштта вац цигахь, ша уже кхачам бина шуна аьлла. То есть ша цига хьаьжжа, аш цига дахана, кегийна цхьа а хӀума дац цигахь, ша уже хьажа ваьлла эцу меттехула олий, иштта иза олуш юхахьовсабора ша уьш боху. Шен тӀехь чекхвелира иза. Ша деллачу дашна тӀехь чекхвелира Суракъа. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр волу меттиг дӀа ца йийцира. Мелхо керста нах тӀебогӀучу хенахь уьш ша юхабохуьйтура цо, ша хьаьжжа цигахь олий. Ткъа Суракъа чӀогӀа лар-талла хууш, иштта хилла ву иза. ТӀаккха, субхьаналлахӀ, тамашийна хӀума ду, дуьххьара дийнахь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и дӀавига гӀерташ, и вен гӀерташ, тӀекхиа гӀерташ вара Суракъа. И дийна чеккхенахь, Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна турс хилла, цунна защита хилла лелира иза. Иштта Абу Бакарна Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, некъахь дӀахӀоттаделлачу хӀуманах ду. И шиъ цхьана дийнахь иштта хӀижрат деш волуш, хӀижрат деношах, хӀара шиъ новкъахь волуш сецира и шиъ, саца а сеца, тхо йовха елла хан яра иза, чӀогӀа йовхачу хенахь. ТӀаккха цхьа тӀулг болчехь, иштта ӀиндагӀ гира Абу Бакарна. ӀиндагӀ гина, цига дӀа а вахана, цигахь и меттиг кечйина, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀел хӀума а тесна, цул тӀаьхьа ша элира: «ХӀай Делан элча», то есть и меттиг кечйина, цигахь хаза латта хӀума дӀа а нийсйина, кӀел хӀума а тесна, элира ша боху: «اضطجع يا نبي الله», дӀатевжа хьо, хӀай Делан элча, аьлла. Элча дӀатевжира. Цо, субхьаналлахӀ, ойла е, Абу Бакар ма чӀогӀа Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀуллакх деш, ма чӀогӀа сагатдеш, ма чӀогӀа дукха везаш хилла цунна иза. Ма хаза накъост хилла цунна новкъахь. Радияллаху Ӏанху. Цундела аьлла Ӏумара: «Валлахи, цо Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, яьккхина йолуш йолу цхьа буьйса гӀоли ма ю Ӏумарал, цунна доьзалал», аьлла. Элчан хаза меттиг кечйина, кӀел хӀума а тесна, и дӀа а вижийтина, цул тӀаьхьа дӀавахара ша боху, иштта гондахь хьош хӀума а дуй хьош Абу Бакро. ТӀаккха цхьа а вогӀий те шаьш лохуш аьлла. ТӀаккха цхьа жаӀу гира шена боху, шен жа а дажош, иза тӀулгана тӀе вогӀуш шаьш шиъ волче. Шаьшшинна лиънарг лууш вара иза, то есть ӀиндагӀ лохуш вогӀуш вара иза. Ас хаьттира цуьнга: «لمن أنت يا غلام؟ Хьенан ву хьо, хӀай кӀант?» аьлла. Цо элира, иштта къурайшех цхьаннеша ву ша аьлла цӀе яьккхира цо, цо цӀе яьккхинарг вевзара шена боху. То есть Абу Бакарна чӀогӀа дукха нах бевзаш, Абу Бакар нахана вевзаш иштта хир ма вай. Ша элира цуьнга: «Шур йолуш дуй хьан хӀара жа?» аьлла. Шур оза мегар долуш цхьа уьстагӀ буй цу юкъахь аьлла. Цо элира: «ХӀаъ», аьлла. Ас элира цуьнга: «فهل أنت حالب لنا؟ Тхайн шур лой ахь?» аьлла. ТӀаккха олучо ала там бу, жа Ӏуй бакъо ма яц нехан уьстагӀий тӀера шур яла. Кхузахь Абу Бакарс хаттар дара: «Ахь тхайна шур лой?» аьлларг цунна маьӀна хӀун ду? То есть хьуна пурба деллий иштта тӀехволучу стага шур ехча яла? Аьлла, и цхьа маьӀна ду. ШолгӀаниг, хӀокху жа Ӏуйя эла Абу Бакарна вевзаш хилла иза. Шена пурба лур дуй хууш хилла цо. Цундела аьлла цо боху. ТӀаккха цо элира: «ХӀаъ, ша хӀинца шуна цхьаъ оза а оьзда царна юкъара шур ло шуна», элира цо кӀанта. Цул тӀаьхьа цо иштта шур яьккхира цаьршинна. Шура а яьккхина, ша элира боху Абу Бакро: «Цуьнан шима дӀа а цӀанбай, чан тӀера дӀа а яккхий, хаза куьйгаш дӀа а цӀандай». То есть вовшах тухий хаза ши куьг дӀа а цӀандай, иштта шур яккха шайшина аьлла. То есть цӀеналла дуй, гигиена бохуш долу хӀума, иза лелош хилла вай бусулба нах даима. Иштта элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цхьа зе хиларна кхоьруш Абу Бакро хаза цӀенна цуьнга шур яккхийтина, шур яккха аьлла. Цо цхьа «فحلب لي كثبة من لبن», тӀаккха цо цхьа кӀеззиг шур яьккхира шайна боху. «وقد جعلت لرسول الله عليه الصلاة والسلام إداوة على فمها خرقة». ТӀаккха ша элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цхьа цӀоках жимма пхьегӀа йира, тӀаккха жимма Ӏуьрг долуш буьххьехь, кица санна иштта дӀа мала лур йолуш. Цу чу шур йоьттира ша боху. Шур йоьттира, цу шуран тӀе хи доьттира ша боху. И шура бухарш ял ялийтархьама. То есть йовха де ду, жимма шийла хилийтархьама. Цул тӀаьхьа иштта элча самаваллалц собар дийр ду ша бохуш, и самаваккха ца лууш Ӏаш вара ша. Ну, и волчу дӀавахча, как раз элча, Ӏалайхиссалату вассалам, самаваьлла карийра шена. Ша элира: «ХӀай Делан элча, малахь», аьлла. Цо мел йира со реза хиллалц. То есть Ӏаббалц мел йира цо. Цул тӀаьхьа элира ас: «قد آن الرحيل يا رسول الله». ХӀай Делан элча, дӀадаха хан герга кхаьччи вайна аьлла. Иштта герга кхаьччи вайна аьлча, элчано элира: «بلى. فارتحلنا والقوم يطلبوننا». Тхо новкъа девлира, тӀаккха нах тхол йохуш бара. ХӀокху хьадисехь болу пайданаш буьйцуш, Фатхьул Бари чохь деана, хӀокхо гойту вайна маьрша волуш волу стаг, цо гӀуллакх дан мегаш хилар дуккха лакхара волчунна, то есть Ӏилмангахь, дозаллехь, сийлаллехь. Иштта хӀокху хьадисо гойту вайна элчанна, то есть Абу Бакарна, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дукха везар, мел чӀогӀа хилла цунна, ма чӀогӀа хаза гӀиллакх лелийна цо цуьнца. Шена оьшучул, шена дезарг элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀалуш хилла цо, шена дегӀал совдаьккхина. Шена ца даа, шена ца мала, ша дӀа ца товжа, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀатевжичхьана, цо мелчхьана, цо диъчхьана. Иштта хаза гӀиллакх гойту цо вайна. Иштта гӀиллакх доккху хьадисехьа, хӀума яале хьалха юуш йолу хӀума цӀанъяр. Я и озале хьалха и газа хилахь, уьш яге уьстагӀ хилахь, и озале аьлла-кх цо, Абу Бакарс, цуьнан шима цӀанбе аьлла. Цо гойту вайна и цӀаналла лело езаш хилар юуш йолу хӀумангахь, тӀаккха я молуш йолу хӀумангахь. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу некъа волуш волу стага, цу некъе хьашт хир долуш долу хӀума шеца леладар, пхьегӀа хуьлийла и, кхин хӀума хуьлийла иза, масалан. Иза таваккул, АллахӀна тӀе болх билларна дуьхьал догӀуш хӀума дац иза. Къайс бин НуӀманас боху, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакар а, и шиъ къайлаха вогӀуш вара и шиъ, тӀехволучу хенахь цхьа лай волчу тӀехвелира и шиъ, жа дарош волуш волу. Цо оцу шимма элира шаьшшинна иштта шура ло аьлла. Цо элира: «ما عندي شاة تحلب». ТӀаккха цхьа уьстагӀ бац шен узуш, делахь кхуза цхьа буьхьиг ю аьлла. Ӏан тӀехьа, Ӏадваллучу хенахь иштта ехкина хилла иза, тӀаккха и йоцург кхин хӀума яц шен кхуза шу шина оза аьлла. То есть шура лур йолуш. Цул тӀаьхьа хьаялийра цо, цхьа шура луш яцара и, схьаялийна йолу и эмкал, и буьхьиг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаэцна, цунна шимма тӀе куьйга хьаькхна, дуӀа а дина, и хӀума хилча шура елира цо. Шура елира Абу Бакарса иштта цхьа пхьегӀах терра тайпа цхьа тӀулг беара, жимма шен харш долуш чохь таьӀна а йолуш. И тӀулг схьа а бен цу чу йоьттина, тӀаккха и шура ма елира цо дуьххьара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эца жаӀун делира, елира, цо ма елира, цул тӀаьхьа Абу Бакарс ма елира, то есть наха ма елира, цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара ма елира. Цу стага цецваьлла элира, цу жаӀуно элира цецваьлла: «بالله من أنت؟ АллахӀан дуьхьа ала, мила ву хьо вай?» аьлла. «فوالله ما رأيت مثلك قط. Цкъа а хьо санна гина ма вац суна», аьлла. Пайхамар элира: «أوتراك تكتم علي حتى أخبرك؟» ТӀаккха ша элира, пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ас хьоьга дийцича, со мила ву, ахь хьулдийр дуй иза?» аьлла. Цо элира: «ХӀаъ», аьлла. Пайхамар элира: «فإني محمد رسول الله. Со Мухьаммад ву-кх, АллахӀан элча», аьлла. Цу жаӀуно элира: «Хьо ву иза, эца Къурайшо динах юхаваьлла бохуш вуьйцуш верг?» То есть сабиъ олуш ма хиллий, цунах динах юхаваьлла шайн дай дитина аьлла. Пайхамар элира: «إنهم ليقولون ذلك. Иштта олу-кх цара», элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу жаӀуно элира: «فأشهد إنك نبي. Ас тоьшалла ма до хьо элча хилар. وأشهد أن ما جئت به حق. Иштта ас тоьшалла ма до ахь диънарг иза бакъ хилар. وإنه لا يفعل ما فعلت إلا نبي وأنا متبعك. Ахь динарг дийр ма дац цхьаммо а элча хилчий бен. То есть иштта хӀума адаме далур ма дац, АллахӀ Дала ваийтина элча хилчий бен. وأنا متبعك. Со хьуна тӀаьхьавозар ма ву», аьлла. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалам, бусулба дин тӀеэцна цо, пайхамар элира: «إنك لا تستطيع ذلك يومك. Тахана суна тӀаьхьаваза ницкъ кхочур бац хьан». То есть соьца Мединате хьа а веана, иштта хьийза ницкъ кхочур бац бохург ду иза. Бусулба дин тӀе ма эца бохург дац, бусулба динан уже тӀе ма эций, цо бусулба дине ван ма вини иза. «فإذا بلغك أني قد ظهرت فأتنا. Хьайна хабар кхаьччий, ас толам баьккхина аьлла, тӀаккха тхо долчу хьан тӀе вогӀур ву хьо», аьлла. Иштта кхидӀа а некъ дӀабахьира Абу Бакар а, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате шаьшшимма арабаьккхина болу хӀижрат. И сийлахь некъ. И хӀижрат ду, и, субхьаналлахӀ, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате хӀижрат дича, тарих хийцаелла, хӀора долу дуьнен чохь хийцам бу-кх иза. ХӀора долу дуьненна хийцам бу-кх иза. Тарих, адамийн тарих, история человечества ю-кх вай. Иза хийцаелла-кх иза хӀижрат царна. Цул тӀаьхьа мел баккхий хиламаш хилла хӀижрат динчул тӀаьхьа. Иштта шаьшшинна некъ эцна, кхидӀа дӀавахара Абу Бакар а, тӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьршинца хилла волу Ӏамир бин Фухайра, иштта ӀабдуллахӀ бин Урайкъит. Уьш боьлхуш, кхин а цхьана хӀусам, цхьана четар тӀекхечира уьш, Умм МаӀбад олуш йолу, ХузаӀ тайпанах йолу. Цунна четар тӀекхечира уьш, тӀаккха и цуьнга, цо даим тӀехьожуш волу шен стеган шура лой, я яа хӀума лой, иштта адам тӀех ца долуьйтура цо. Цо цаьршинна, Абу Бакарца, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха жижиг, хӀара финикаш юй аьлла хаьттира эцархьама. Цуьнгахь яцара, цхьа а хӀума яцара цуьнгахь. ТӀаккха кхаьргахь уже даа хӀума чекхдаьллера кхара шайца схьаэцна долуш долу. ТӀаккха хьогалла а яра кхаьргахь, мацалла а яра кхаьргахь. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта четар агӀо дӀа а хьаьжна, цхьа уьстагӀ гира цунна, эца йистехь лаьтташ. Цо элира: «ХӀара уьстагӀ, хӀай Умм МаӀбад. ХӀара хӀун уьстагӀ бу?» аьлла. Цо элира: «Иза иштта цхьа лазар долуш тӀаьхьабисина бу иза кхидолу жанах, цундела иштта кхузахь уллехь бешаш бу иза», аьлла. Элчано элира цуьнга: «Шура юй цуьнгахь?» аьлла. Цо элира: «Шура ялур йолуш уьстагӀ бац иза, тӀех чӀогӀа цомгуш бу иза», аьлла. أتأذنين لي أن أحلبها؟ Пайхамар элира, шена бакъо лой ахьа, иза пурба лой ахьа шена и оза аьлла. Умму МаӀбада элира, хьайна нагахь санна, цо шура лур ю аьлла хетахь, оза аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьабала бела, хьа а бала байтина, цунна шимма тӀе куьг хьаькхна, бисмиллахӀ аьлла, АллахӀ цӀе а яьккхина, дуӀа а дина, цул тӀаьхьа инзаре дукха шура елира цо. Шура елира цо оцу хӀолцунах, уьстагӀо. Йоккха пхьегӀа хьаэцна чу и шура йоьттина, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Умму МаӀбаде дӀаелира, цо мелира, цул тӀаьхьа шен накъосташна дӀаелира цо. Цара мелира иза. Массара а мелира цара шайн Ӏаббалц. Цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша а мелира. Цуьнан хӀусамда Абу МаӀбад схьавеара, Элчан шура дӀабаханера, шайн шура а мел. ТӀаккха цо элира иштта-иштта, шура хӀума гича цецваьлла шура луш вузахь, цхьа уьстагӀ ма бацара аьлла. Цо иштта хӀара мила вара веанарг аьлла. Мила вара иза, и стаг, иштта цхьа беркате стаг вара аьлла, Умму МаӀбада аьлча. Мила вара иза, куц дийцахь шена аьлча, Умму МаӀбада Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, куц дийцира, чӀогӀа Ӏарбо маттахь чӀогӀа хаза дешнашца описать вина цо иза. ТӀаккха цо элира, цуьнан куц дуьйцуш. ТӀаккха къаьсташ хазалла йолуш, кӀай, сирла юхь йолуш стаг гира суна боху. Шен кхоллар хаза дара цуьнан. Олла делла доккха гай хиларна сакхт дацара цуьнан, то есть доккха гай дацара цуьнан. Корта жима хиларна сакхт дацара цуьнан. Шен хазалла гуш, евзаш йолуш, шен юьхь хаза кхоьллина йолуш, бӀаьргаш чӀогӀа Ӏаьржа дара цуьнан. БӀаьргийн, хӀара негӀарийн, иштта, бӀаьрган негӀар тӀехь долчу чоьш деха а хьийзина дара цуьнан. АзгӀехь стомал йолуш дара цуьнан. Мелла а йиша хаьлча санна дара иза. Вай са дукха дуткъа доцуша, дукха стом доцуш юкъа барамехь. Ворта мелла а еха яра цуьнан. Сирла къегина яра иза. Мажа юкъа яра цуьнан. Ши цӀоцкъам деха, гӀеххьа хьаьвзина а долуш, даьржина а доцуш, хӀоттаделла долуш дара цуьнан. То есть хӀоттаделла бохуш дерг хӀун ду? Ӏелимнаха цхьадолу хьадисехь деана, иза юккъехь хӀоттаделла доцуш дара аьлла. Генара хьаьжча хӀоттаделча санна хеташ хилла иза, уллера хьаьжча хӀоттаделла доцуш. Иштта цӀацкъамаш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьаьвзина долуш, чӀогӀа хаза цӀацкъамаш хилла Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Дукха даьржина доцуш. Къамел деш воцучу хенахь чӀогӀа цхьа паргӀато йолуш, синтем болуш хуьлура иза. ТӀаккха цхьа сонта, цхьа гӀар дӀай-схьа иштта воцуш паргӀато хуьлура иза. Ткъа иза вистхилча, цуьнан гондахь берш хьалаайлора, цуьнан гондахь берш ладугӀура боху, чӀогӀа ладугӀура цара, тап олий. Генара гича нахана юкъахь уггаре тайна, уггаре исбаьхьа а вара иза. Ткъа юххехь хилча уггар хаза а, уггар диканиг вара иза. Къамел мерза долуш вара иза. Къаьсташ долуш вара и къамел. Ша олуш дерг къаьстина къамел долуш вара иза. Ца кхеттал кӀезиг дацара иза, кӀордал дукха а дацара и къамел. Цхьаъ вукхул тӀаьхьадогӀуш, охьадогӀуш долу тай тӀетесна туьтеш санна дара цуьнан къамел. Иза хӀора олу дош а билгал долуш. Дукха а ца дора цо, адаман кӀордор волуш, я кӀезиг ца дора цо, ца кхеттал. Юккъера барамехь вара иза. Дукха лекха хиларна къаьсташ вацара иза, я лоха хиларна шена тӀера бӀаьрг бодуш вацара иза. Мелхо а бӀаьрго къобалвеш, гича лераме хила волуш вара иза. Шина ган юккъахь, юккъерчу барамехь га дара иза. То есть Абу Бакр, Ӏамир бин Фухайра, цаьршинна юккъахь, масала, хьаьжча, дукха лекха а вацара, лоха а вацара, юкъа барамехь вара иза. Цу кхааннах уггаре исбаьхьа куц-кеп дерг вара иза. Сийлаллехь уггаре алсам верг вара иза. Накъостий бара цуьнан, цунна гонах хьийзаш, и вистхилча, цо олучунга ладугӀура цара. Цо цхьаъ де аьлча, и кхочушдаре сихо йора цара, ша-ша дан а гӀерташ. Цара ша вазвеш, цара шена гӀуллакх деш, цунна оьшучунга уьш хьовсуш, уьш даим шена го бина, шена гӀуллакхана дӀахӀиттина Ӏаш, хуьлуш верг вара иза. Юьхь кхебош вацара иза, я дукха бехкаш дохуш вацара иза. Иштта хаза куц делла цо Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, эццахь кӀезиг йолчу юккъанна шена и гина цигахь Ӏийначу юккъанна. Ойла йой ахь, Ай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уллехь де а, буьйса а йоккхуш, хӀора дийнахь и ган а гуш волчунна, цунна мел чӀогӀа хир ву аьлла хета хьуна иза. Аллаху акбар! Цхьа кӀеззиг хенан чохь оццул куьц царна вийцина цо элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнца даим хан йоккхуш, цуьнца цхьаьна Ӏийна болчарна, ма дукха хӀума гинарг цунна цаьргара. Ма дукха хӀума гинарг царна цуьнгара. Ма дукха хаза хӀума гинарг царна. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ХӀинда ма-аллара, бутт юккъе бахча, лепаш стигалара бутт санна лепаш яра цуьнан юьхь аьлла. ТӀаккха инзаре чӀогӀа хаза хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кхоллар чӀогӀа хаза хилла элчан. И кхоллар хаза хилла цунна, амал, гӀиллакх хаза хилла цунна. АллахӀах кхоьруш стаг хилла иза. Уггар АллахӀах кхоьруш, уггар АллахӀ дукха везаш, уггар чӀогӀа АллахӀна Ӏибадат деш, массо а хӀумангахь адамашна юкъахь уггар, уггар, уггар чӀогӀаниг хилла-кх иза. Майраллехь, комаьршаллехь, массо а хӀумангахь. Ойла йой ахь, тӀехулара хазалла а, и чухулара хазалла а уьш цхьаьнакхетча мел хаза хуьлу и адам. ХӀинца хийла гина-кх вайна, адам юьхь-сибат хьаьжча, цхьа хаза ву аьлла хьакъасталуш хӀума а ца хуьлу цу стеган тӀехь, но цунна гӀиллакхо хаза во-кх иза. Цуьнца ваха а лаьа хьуна, цуьнца къамел дан лаьа хьуна, цуьнца цхьаьна хила лаьа хьуна. Ткъа цхьадолу адам хуьлу-кх, ша кхоллар хаза хуьлу цунна юьхь-сибат, масалан, куц-кеп, амма цунна амал бахьана долуш и вогӀучу хенахь, и вогӀуш, и йогӀуш, кхечу кхин некъ лаций ваха дог догӀу-кх. Цунна хазалло цхьа а цуьнца ваха хаарой, цуьнца цхьаьна хиларой тӀе ца дуьту-кх хьо. Иза гӀиллакхо мел хаза волу стаг ву, ткъа ойла йой ахь, элча, Ӏалайхиссалам, оццул хаза а ву иза, шен кхолларца, шен гӀиллакхца, массочу агӀор. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта элча, Абу Бакар кхидӀа некъ эцна воьдуш волуш, тӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакар Мединате чу кхачале, цхьа бусалбанех тоба дуьхьал кхийтира цаьршинна. Уьш Шамера хьайогӀуш къепалла яра иза, караван яра иза. Царна юккъехь вара Зубайр. Зубайр, радияллаху Ӏанху, элча гина чӀогӀа хазахетта. Абу Бакар чӀогӀа гина хазахетта. ТӀаккха элчанна, Абу Бакарна кӀай духар делира цо. КӀай духар дуьйхира цо цаьршинна тӀе. Иштта Ибн СаӀдо баха, тӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Харрар олучу меттера и араваьллачу хенахь, хӀижратехь Мединате воьдуш, цунна дуьхьал кхийтира Ӏабдуллах, цунна дуьхьал кхийтира ТӀалхьа. ТӀалхьат ибн Ӏубайдилла. Шамера хьавогӀуш вара иза къепалехь. Цо духар делира цаьршинна иштта элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакарна Шемара духар, цигара дахьаш долу духар. Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцира ТӀалхьана, ТӀалхьато, тӀаккха Мединатехь иштта бусалбанех церан болу кечам, уьш ша хьо тӀеэца кечбелла Ӏаш бу, дукха чӀогӀа хьоьжуш, дика ха ю уьш аьлчи, ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалам, сихо йира цига Мединате дӀакхача. Ткъа ТӀалхьа Макка дӀавахара иза. Макка дӀавахара иза, шен цхьацца гӀуллакх кхочушдина, хьавогӀур ву ша аьлла. Цул тӀаьхьа Макка дӀа а вахана, Абу Бакар доьзал балош Мединате хьавеара иза. ТӀалхьа. ТӀаккха кху дийцаро гойту вайна бусалба нах вовшах дуьхьал кхетча совгӀат далар. Иза элчан сахьабашна юкъахь лелла хӀума ду иза. СовгӀат далар ву адам вовшах, марздолу вовшах дукха деза долийта. Иштта, къаьсттина хьуна газа дукха ха яьлла стаг гича, иштта кху хьадисехь пайда бу вайна элчан муӀжизаташ. Маситта вай дийцарехь билгалдели иза, шура ца луш болу уьстагӀ, масалан, шура хила цхьанна а агӀор йиш йоцуш йолу, пайхамар куьг хьаькхна. Цо доӀа дича шура хьаяра. Иза элчан муӀжизаташ, муӀжизат ду иза. ТӀаккха иштта Абу Бакар, радияллаху Ӏанху, элча цунна тӀех чӀогӀа дукха везаш хилар, цуьнга хьожуш хилар, шен дегӀал чӀогӀа элча, Ӏалайхиссалам, цунна дукха везаш хилар, цундела ю цунна и сийлахь йолу меттиг, АллахӀ Дала елла. И даг чохь долуш долу хӀуманца лакхаваьлла ву Абу Бакар кхечарал а. Цундела олуш хилла сахьабаш: Абу Бакар дукха Ӏибадатца я дукха ламаз-мархица я кхечарел а эцу хӀуманца вац иза. Делахь а, بشيء وقر في قلبه, цунна даг чохь чӀагӀделла долу цхьа хӀума бахьана долуш ду иза. То есть цунна даг чохь долу ийман, цунна и ихлас, цунна и ша долу и дега Ӏамалш бахьана долуш ду иза аьлла. Иштта цундела Аллах Ӏазза ва Джалла хьала а вина и Абу Бакр хӀокху умматехь. Элчан уггар дика сахьаби хилла ву иза. Уггар цунна дукха веза сахьабаш хилла ву иза. Хьуна уггар дукха езаш, дукха мила веза аьлча, Ӏаиша. Цул тӀаьхьа боьрша нахах аьлча, цунна да аьлла-кх цо Абу Бакр. Цхьаъ шена халил лоцуш волахьара ша, Абу Бакр лоцур ма вара, делахь шен халил Аллах ву аьлла-кх цо. Абу Бакр дозаллаш дукха ду-кх вай, иншааллах, лалаза дисахь дуьйцур ду цуьнан дахар кхоччуш. Цул тӀаьхьа Абу Бакр а, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и шиъ а Мединате чуваха дӀакхочуш вара и шиъ, герга кхочуш вара иш, оццул бехан некъ бина, оццул халонаш тӀе а Ӏиттелла, кхерамаш тӀе а Ӏиттабелла, и дерриг лалайна, бухахь хьоьжуш Ӏаш Мединатехь, бухахь хьоьжуш Ӏаш бусулба нах ма бу, хӀинца-хӀинца тӀекхача везаш ву уьш, хӀинца-хӀинца хьакхача везаш бу уьш бохуша, хӀора денна ара а боьлуш хьоьжуш Ӏаш. И шиъ Мединате чукхача герга вара, тӀедогӀуш дарсехь, иншааллах, вай дуьйцур ду. والحمد لله رب العالمين.